Maleifua mai Samoa, Maleifua ngalelei au Setalia. Taia o manuia New Zealand mani malo tele o Amerika manisi tafa o le lalolangi o mafuta mai ai le mamalu o Samoa. Taia o manino le taia o toto o le taia o matangofie o le asotofi o le vaiaso mua mua le nei tausanga luafe luafa asotofi asofao Januari. Whawhetai tele le atua ina na pule whaasoifua wa ala whaimai ai le le nei tae au matangofie le tae au fau. Whawhetai fo i le whaopopo ina pe o le soifua tulu i le mamalu o le atunu ai meise le malosi. Whai ai ona whaatino whaiva matiu te masani ai le mamalu o Samoa i aso taitasi. I le anganga whaaloalo e whaafeloa i atua i sunga i au ona tofia le atua iso se fata tapuai. La wafionga pate le Marcus Hazelman, taitai al mtanga nuenga Katoliko Samoa i Paramata. Whawheloa i lau sunga le whawhiangainga le Mount Samoa vi ingo le atua. Reverend e sau a Sora Viena le ana ma le whaletua ia upulasi sunga le toia ina. O le taitai o le kalesia metotisi Samoa so whaatasi, Reverend Sione Tauleota. Pasta visita felava ia mosa malfaletua ia vai tama soalii. Pasta solinga solofa malfaletua ia faavae. Sunga le toe ina le ekalesia la mosato e fuata ina. Reverend Tele tausanga malfaletua ia matau aina pino no tausanga. Pasta faatili matulino Samoa malfaletua. Pasta ia feta sekali malfaletua ia Susana. Senior pasta tauloni malfaletua ia Arieta. Reverend Awatama Tafaiono malfaletua ia Katenari. Pasta Sangale Tula Epa malfaletua ia Fai Upu. Tina malolo manu malo ia Julia Moli. Pasta ainu umuli anga avi isawa inaya malfaletua ia Saipeti. Malo lava le tapua i malitatalo ia Te Otou. Au nale atua. Pa iyo a inga matama le usonga pule mtu mua i tu au mana taua. A inga le tai maleva au fonoti.
sua ma le vaifanua fofo ma ai tūlangi sa ole masale au mua ma le launiu na sa helua le afio whaatui to whare ula lau namtas ma upu ia te ole motsa talofa lava e whaafeilo ai fo i Maleifua mai o le au mamalo so tātou malo whaapelepele o Samoa ila na fionga le tui a ana tui ma le alifano vale toa so ala uvi le lua malo masiofo me se le fionga le taitai sili taitai le vaenga whaai pui ia tau tangata Samoa lau sisunga tui la epa au elua fatia lofa lupe soli ai na yoti ai ono Dr. Sailele malie linga oi malifalitua mai se o tupu mai o le vaenga whaai e pui ia tau tangata Samoa whaaftai fo ile HRPP supporters o no lango malo si pokalami ale maot Samoa vi inga o le atua la wafionga le profesa Dr. Afualo luanga lau wha moe tauloa manu butsa lele ma le faletua e mese o tupu mai o le tautua Samoa le Maleifua mai o le whaasalauta o le ainga sa tu mafono le afionga le sao ia leota suatele po le afionga fo ia fui maono manuseni tu fele ma le faletua le sunga ia sua viven tu fele ma lo lava le soifua manuia ma se foi le fionga le profesa langolango le soifua ma lo ina le fetalainga ia dokta le hausa to le afua tu pai sa mau take na seri ma le faletua ma lo lava le soifua mau le neitai au matangofie me sena ia tātou langolango ma lo si mai le tātou porkalame nei e le ngata foi le fala e ino pokalame ia ao se le ni foi awina mai ia wa foi sosoani pokalame nei faftai tele ila wa fionga lilo fotu wa manu ma le faletua ia baby freten ma le nofo alo mai Hawaii fa manuia tele le atua mo o lua ma na yolua alo vui Nicola uofo ma le faletua ia moli mai ma le nofo alo mai sini au setalia tai tele lava ila wafionga vui fa pea fo ia faletua ia moli a pea fo ile fionga ia le malu mala faletua ia fafangu le ala misa ma le nofo alo mai melepone au setalia fa tai tele la wafionga le malu ma le faletua fafangu fa manuia le atua le tauanga le lei ile nei porkalame nei porkalame tau mawhai ia me se foi Maleifua mai o le au sina le nei tae au matangofie tula e pawhai ai ma le faletua ia maunga mu good morning se umanu matamua whaalia ma le tausi ia sinta alofi pole patu uma Vienna good morning pea fo ile fionga ia nanai faumuina o le ana tupufia ma le faletua ia moananu Miti Edwards Ailini Tipa Ropeti ta lofa telesia se kola siti katoo ma lo lava le soifua manuia telesia au lele matapula se uma lo fereti funga po a mai lo soifua ma lo ina se uma lo aso vale faalava au ma le nofua alo tio inu ese Paula Pan Selina Aling Nahil Elisabetta Maslin Maria Akiao Sinalei Burton le tina matua ia tuala Maria Blake Lock fa pia fo tina ia pepe si tia epa ngalua fisau fo i ese tatamala ngaluloto matangi vi lawano tupa itaala fa taitele ia te oto tina matua tato porkalame ia fa tai mo taro sanga ma le tapua inga ia me se fo ilang malo si le fionga tai sili ma le vaenga fa fai ma sili fiti fulisia inu tele ili fa so tau mama tau good morning nga fo pula sa lua tele mos ma le tau si a Susana ta mama tua ia tapua i le fau ma pepa to ali ma pope ma le nofo alo sunga ia Felice tau tolo ma le faletua ma le nofo alo pe fo ila ufili a rona fai ngafa fa manuia le atua le nei tai au fo ngaduenga fai mai se fo fa manuia business Papoli Paulo Ioane ma le tausia a kenese moe malo tani e lutito ma lua timu fale tangoa i Farani Swan ma fea taito pupui fatu e lia tau ili ma Filipina le musunga uta Brown ma tina ta lofa tina lolo mataua ma pauli ului pea fo inga fo sefulu ia manuia fo i le au mawai Samoa asia singa fo i ainga ai me se fo i o tuangia faale ekalesia
Pali i tele moangu tia puna olo tango mali fale tua good morning. Whanaya upor vavawai i mawha amalu. Talenga ya mati malanga o ma good morning mati. Se yuri ali ilango lango ma lo lava le soifua manuia. Te ori ta mama tua se yuri ali. Pea fo i fatia lofa povi ma se yuri fale ula fatia lofa. Matua ia sai pere kome ma ana fale good morning. Tuala tau umale lua ale si o muripola. Silia la e o kene male lovi purchase good morning. Ma tau tia sangana a pelu se aso Celestina. Tua o pepe Josefa se tema ma koleti. Si o ne haitang ma Eloisa Samoa. Ta lofa tau e tia ta fuasua maroini. RJS, TVU Party, Ross Tuile Tufunga. Mai tovi Filemoni ma le fale tua King Solomona, Viti Smith. Tau whaiula me King ile au pepe sunga ia lome. Me se fo ita tupa i le vai liringi mau. Moa nanu ma le tau si a Marina, good morning. Pea fo ila fionga ia tangaloa ta se sa matai ma le fale tua ia Miriama. Fala na ipupu pani pasa wha apoi ma le fale tua. Tau finga fui maono matai and good morning. Ia mai se fo in mafuta mau mai tupa i wha salafa. Tapua i kuka li tausi ma le ai ngali. Ma lo lava soifua manuia ili. Maftanga na itina ia tio sa wha atonu ni umata. Mau salafa manuia nei ngaluenga nei aso mau. Atalina patio le stawa heni au tanga avaia. Toa matayo ono sa itu wha anatu eti maulalo. Praise silangi ayeng po mai oe langi. Krite almatangi Jacinta Vitaliano. Toe tu si mati fuala au manao. Whaaftai tele lava ia te o tau tina la iti matina feololo. Whaamanuia tele le atua mo o tau uma. Sunga ia peni ma ia neta mo tunu good morning. Petronia salele veni kuva ma Anita Siliva le wii. Ma peta salue, peta po wa mailo wa au. Fina umoni mulipola mose Maria Ulai. Le sunga ia fono i moana langa aia pere sauma good morning. Ia MSFO ia sunga ia kolisi leota ma le tfaletua. Toe suru ngau ngā tau mati elive ma whaaumu talo whaaumu. Lusi pautalo se walunga ma maliu mai. Po a mailo soifua ma lolo ina pautalo. Fea po i tau a fesili a mitua nai. Malisi. Na mulau ulu e Sarah liu fau matiu malu malaya. Sunga ia peritiso moe vau. Fale ali o tu mua vili anau good morning. Le vave ma Monica Pale Smith. Waina afu vai whaavava vau. Afa ma lau Brown. Ta lofa afa ma lau po a mai o lua. Maya ma Janet Lang Sui. Whanaya tia savalinga ma le fale tua. A matawhai a Vito Iosefo ma le fale tua. Moto sa ngale toe tu ma Anastasia. Tupuola anau Berenice ma le fale tua. Fanua fo maulalo, turo maulalo. Po a mai pitone. Po a mai lo soifua ma lolo ina. Pea fo ila unu na ile vau tele wepi. Ma le tausi a citazione. Ta lofa lau fionga tau vau ta atiti moki siota. Ia. Whamanuia tele le atua ia te oeli. Fionga ta mama tua. Me se fo ila fionga tui whaasina. Brokin tau vau hiro ma le ainga. Whapea fo ili wharetua ia maapuni tau vau good morning. Pi wiva whaingafa miskei ene liko ma ana vau saa. Po a mai o le soifua matua o rua maatua. Pea fo ilo fiposi a moa pe lua ma Rosita. Matafeo Ramota Hilton, laina le atatipi. Ma lo lava le soifua manuia ni manu sa tata watunu fa muina po wesi. Tangi lima ma le wharetua ia tania. Talenga ia ulungia vai luanga se upule good morning. Ni umale kaume valo ia pasui muri vai ma le tausi good morning. Sunga ia valai Felice Ioane ma le ai ngali i. Mai se tapua inga se mato e kale sia Ruti Hill. Talenga ia lio voli tufunga ma le tausi anatia. Manuia ngaluenga le nei tai au. Liulunga tale tau fale taulangi ropeti stua tole a forma lominga. Pea fo ili fetalenga ia ono fia na uma manaya ma le fionga ia sula teisi. Ma le nofua alo manuia lama ngaluenga le nei aso. Le tapua inga le sao ia tau manu pepe sopo ta fea mali i tonga tuki. Ma le fale tua ia peka paka tonga tuki good morning. Talenga ia sa maule atinga ngai ono sori ta mali iti mani sa maule tausi ma le ai ngali ia wha manuia te lele atua le nei aso i fuafuanga whai. Ia me se fo i wha manuia le atua le pisinisi.
lunga na mātou apio fōlinga au tanga vai au pā, ma lo lava le soifua maua le nei tai au mātango fie, me se fo i veta arona le mafuta mai, whaftai mo whaamanuianga vi ia le ali. Fionga i atu i whaasina broken tau wao hido whaamanui atu le atua, a fua mātai o whaftai tele mafuta mai Willoughby Smith, whaftai mo whaamanuianga ia whaamanuia fo i le atua le nei aso, pea fo i tausili oto, ia whaftai tele mo whaamanuianga tato po kalame nei, e vile malota sione Solomona whaaftai whaamanuia fo i le atua, ne yaso i ona fuafuanga whai tifa fatia lofa, whaaftai mafuta mai whaamanuia le atua, sina lei Britain, vi ia le alifa pia fo i TK Mulipola, ia whaaftai tele lava le mafuta mai, ata po a mai oe atalina pati o le stawa, ia whaamanuia le atua ne yaso, me se fo i moli la wano, whaaftai le mafuta mai nei tae au, talenga ia urungia ia vi ia le atua, ma lo pele sau ma whaaftai, whaamanuia fo i le atua, manuia le tausanga fo, manuia fo i tiute mwhaiva, whianga ia i nei aso, vai sa tui sa uta whaaftai tele, whaamanuia atu fo i le atua nei aso, me lania ai ono moala ia whaaftai whaamanuia le atua, tai le mafuta mai le nei tae au matango fie, me se fo i faltua ia whaaumu elive, ia whaamanuia le atua nei aso mo o lua male no fuaalo, tolu fua pato pato vi ia le atua, pia fo i tiute afa ese, tiute afa ese ia manuia fo i lo waso, manuia fo i le tausanga fo, ia la tato woise vi ingo le atua, mai le tato insidia ia Mike, tato te wheresipi whaatasia nei tae au, matango fie mai le ali.
Toi luas fun Maleifua minute o Natale o le tulai balu isini au se talia. Yo mana onga lava nao nei tai au. Ya Yesu se toi pa itasi mai. Ia fa ola I pea o le tato fia ia me se fo i o le malosi. Tato te au ona mo le atua iso se awala. E mawhai aila o nanga I le atua. Mo nome and fai aila vea. Mo nome en fai a aila vea ia fa manuia lava le atua fa fetai fo I le mafuta mai ia me se fo I le uso ia timu au va atito ia vi ia le atua le au faita watua ia se swinga fo I o le tuangane pe o na mafatia ai mo li fo I fa aftai tele mo le tato au tatalo ina I tamama tina matua me se fo I la tole to anga laulo salio mamana tua I la to e o lo fia ngai mangase ngase o le tino, me se fo I ento la masoe, ia whaftai ni mafuta mai a te otou, ile nei tai au I lungo le tātou api o fōlinga, ia whaftai lava I le mamalo sa tātou watunu o mo talo sanga mo I la tou, o e o lo mawhati a pia ngase o le tino, ia me se lava le whianga iei pia ma o la tou ta o tonga ti ngā, ia nisi fo I whianga I ma o la tou ngase tū mau, ia whaftai fo I na ialo mawhanau a me se fo I o nei taito o lua, ia mole tau singa o tou mātua, me se o tou o lo whia ngai mangase ngase o tino. O manatua I lea o le vaitau le nei wa tātou iai le amatanga o tau sanga, wa lea o te whaalongolongo atu I Samoa pe I lava I amata I le aso saa ea ona fai ia talo sanga, ia lotu te talo fo ia mo le amatanga o le vaiaso. Ia, o pe umala wa amata, ila se ito e whaasa o mai taita. Ia ai o te manatua I fo ila le si fai au na. Fai mai lole o le fai au la ma le karesia. E fia tele la e ana pongi fo ile ta iluas fun maltasi aso. E fai mai isi o le ana pongi a Tanielu. He lo kangeru foi le lo kangeru ai kongor kuspaia. He lo le ia or fai fia ia fa silanga fai fia. Ia tato kalesia ia tato ia fo nei vai tau o masina nei ia o masina lava le vetapor. Ia ia mo tato ia me mo le au matua la o e fia e tatalo wa ke loanga le au matua e fia kano ia le au vaenga le ia ti o sa fato ni mata o mau salafa
Mai ngale ngale ku fo inu. Anga moe a ku fo inu kongi ia fu anu. Pape fo ia. Yo o tau le fia te talo. Ia tatou mana tua pea I lātou o o loo fia ngai. Mangase ngase o tino. Me se fo I nei vai tau o tāpena pena fo I tatou malanga. Umi mo nei tau sanga. Tātou te tu atu whaatasi I luma o le atua. I le nei vai aso. Tātou malanga umi. Ia alofangia I le atua. Tau tailo tātou sae manui ai tātou fo launga. Tātou fo I tele ni whaafita uli tutua. O le awhia ngai ma le mamalu o le atunuu. Ia ai me se fo I o ni whaanoanoanga I pito sili na elefi mana o hai. Ia ai tātou te whaamoe moe ma tātou tatalo I le atua. Whaamamau ese ma I tātou. Me se fo I ni mala whaale nātura e ono a whaaina ai. Si o manga o si o tātou atunuu whaapelepele o Samoa. Ia whai mai lava le tala le silo matua malana tatalo. Se I tutu watu ai fiti matonga I nuele ai nā. Ia alofangia fo I le atala sanga. Ia le fionga ia fue mui nā. Le alali. Ia o loo whiangai pea maona ngase fina wina pea nona ngase ti ngaulo na ngase I le whalemai Westmead. I sini au se tālia. Manatua I lau tatalo ma lona suafa o whaumuina. Le alali au waa. Manatua I lau talo. Tātou te tau. Ia suafa o tātou a inga I luma o le atua. Tali mai fo I le atua I lau talo I le au noa. Me se fo I le fionga I avui niko la uofo. Ma ualo na maalosi. Ia wale whaataunu ino whaiva matiute. Pei o na tofi ai o ia I le atua I nungo nefunga ele. Ia whapena fo I le ftina ia seu maalofa retifunga. Te lo toiva ai atu lava le tina ni mato au tusi. Ia ai whaamanuia atu le atua ia te otou. O o loo whiangai pia mga senga soltino. Tau mi ai le whalaefu ma le apulpulsi o tau whanga. Tau mai manuia mai le atua. Ma ia whaamanuia ma ave eseti ngā o tau tino ma whengata. O loo whiangai ai lango maluina o tau o tonga tinga. Ia awa ngalelei ma awa lofa o le atua. O tau tama tina o uso matuangane. Mese na I whanau pele, so se maota ngase o loo tau mafuta mai ai. A mese fo I tonu o maota malawa, whaamanu ia atu le atua. Mese le tausia o le soifua matua, nisi o le atunu I maota ngase o tangata matua. Whaamanu ia le atua ia te o tauta matina. Mese fo I le ova atu ma le thitu se fulu tausanga le soifua. Ia sanga whaamanu ia le atua maua fia to angai ata. Ta sinava I la awa o ngā. Whaate te atua I nisi ti ngā o whiangai le aso. Ma le aso. Pese le asaunia le tatou insinia ia maiko. E mo moli atua I o mātou alo whaanga. Mo I lātou umalava o o loo mawhatia I ngase ngasoletino.
So ma le valu minute o Natale o le itulai valu isini au se talia. Ia o le vi inga na o le atua mo le atua ia lo faanga mo i lātou o lo mafatia pia inga se ngase o le tino iso o se maota ngase whapea fo i maota malawa. I le nganga whaeloalo i whawheilo ai fo i le fionga le tapa au whaasina i ato le afoa. Fionga le tuia ana ave au malanga. Tama whaasausaua le itu malo. Le na tu ina tu ia ia o le tonu mai pea. Whaululunga le ainga malosi wane fo i lau fitalainga. La ulu le taulau niu. Malo lava le soifua maua nei tai au tale afoa. Malo fo te soifua ma le langi manuia nei fo i tai au matangofia e nu ia ali tua fesi whamtalanga i mua fo ino whaatulau le fio le nganga pa ia le tātou mafutanga le nei tai au lo na lofa lo na ngalei ia whawhilo ai tu fo i le pa ia lasi o sio tātou mafutanga le nei tai au matangofia inu ia o whanongolongo mawe taua le veta po e pole ai tau ngole anga pa. Oleh nga koe nga anga pongi le. O au lak sa vali mai mo whanongolongo mai ia mai sunga whawhenga nga kako pole la veta po fo i le. Yo e ta ua tele le tu langane. Oleh e se whamanga inu whamone. Ia. Tole foi ele se me que a misia o ia mis. Ia mole to ia lo faanga mole sunga ia Reven pina lui faitaua ia ole sunga fo ia le faitau ka koliko por sunga fo ile ki a Kongo lo fa penana sia si mai la fo no sini au setaria ia fa mania le tu ile si singa ile fionga ile fa fenga nga taulangi ia polo fionga fo ile ki a Kongo mai le fioanga ole kadesia ka koliko i alisa ia o te loa ia mo fusete me felo e foi mo fionga ki a Kongo ia wa fo i fa sa fu mai fo ia me alo fo le tu lo fa pena e manuia le tafaonga male fa nga malolonga mai de ia ainga i to tonu o sini au setaria ai no e le visi era uma fo mo le tapol wa meia e te tau pe na ta wa e me se lava ia le fu ina ia le malu fa danganga a tamama tina matua i tai o tetas
Ia no pasi vaenga tāua lea. O lea ele sa o ngā mea. Telefo. I. Ua pasi al taimia i upa. Ai manuia mai lutai au telefo. Pau tai tere lava inu. Ia o le tūlanga masani le fumu tātou. Au lia mai fōni tausanga fō le tātou malu whalanganga le tai au. Ai inu pe o masani e fōi. Ia i tai au uma lava i whai tātou maftanga ma tamanga tina mātua. E o le nei da aso. O le aso whā. Masina mua mua. Le lua hafe, lua spuma le whā. O le awha mawina e fuli ni malu whananganga. Ia wā fō i le tātou sabaringa. I le ala o le wha moe moe. Tātou toi whanongolongo ai pēa, ma whanongolongo ai pēa. E se upu mai le fionga pa ia le tua. E wha pēnana tō matau ina hai le tātou whainga malanga. Ai mei se fō i leo tātou savamali fō i le tātou sabaringa fō i le ala o le wha moe moe. I le nei tausanga lua hafe, lua spuma le wha. Lea o te toi whaatalo whatua i le tō pa ia mlo tō malu. Ai mese le fio le nganga pa ia le nei tae au le Maleifua mai i le soifua maua ma le langi maina. Ia te o tau le alo whatu noa ma le manuia mai le atua lo tātou ta mā. A toa ma le rio Jesu Kiriso lo tātou walii ma lo tātou whaola. O le tātou tusi whai tau i le nei tae au. Wa moa maile le tusi a Jeremia se furu mali fitu. O lona whai upo iwa, mali whai upo se furu. Wha me mole ainu u, pe me whaina e whongaina le fionga pa ia le atua. E sili le wha ole le loto i mea uma. Ma ua matua le anga lava. Po o aina te mawhaia o nei loa. O a ua le ali o le su e le loto. O le tofo i manatu. Ina ia tu ina atu i tangata ta itasi e tusa maonala, e tusa fo i Maleifua o ana amionga. Whamole nu te toi whonga mai lana pai upu e iwa whamole mole. E sili le wha ole loto i mea uma, ma ua matua le anga lava, po o aina te mawhaia o nei loa. Whamanmia le atua i le whonga ina o na whionga pa ia i le nei tae au. O le tātou manatu au tū, po le manatu au manoni me le whionga pa ia le atua, ua wha au tuina wha pēa. Ua le mawhaia e o tātou tai o na au maia le while mu. Ua le mawhaia e o tātou tai o na au maia le while mu. E tu sai ma le tātou tusi whai tau ni nei tai au. Lo whaapupula mai ai e le whionga pa ia le atua i tātou mata ala. Ai mese lava le tātou manatu au tū, le a tātou mawhau whaua ni aso, ua le mawhaia e o tātou tai o na au maia le while mu. O le whesiri, e whape whea i tai leanga, o na ave sea i tātou mai se whainga malo a miorea. O le whesiri tele na, e whape whea ni tai leanga o na ve sea i tātou mai se whainga malo a mioleanga. Ia, po se whainga nuu a mioleanga. Po se whainga wharpatonga a mioleanga. E whape whea i tai leanga o na ese mai tātou ini mea whapena. E o le whesiri tele na, tātou te mawhau wai, ma le tātou manatu au tū, wa le mawhaia e o tātou tai o na au maia le while mu. Tō saile ma le tātou tusi whai tau, o i e tātou te whiliuli wa i whala au ma mawhai le tō whā ma le whaututanga no loto i le nei tai au. Te manatu o tō tamām tina mātua o tangata whai mawhauwhaunga. O tangata lo iai le whaututanga lo loto, ai mese le tō whā ma maua ma le tō whā le liu. I se mainga la wha le mawhauwhau i aso nei, o le mea lava wanofo i e loto tangata i le mālaia. I le mālaia. I le tātou awawa ai, i tātou wā tangata whai mawhauwhaunga, wanofo ia loto tangata i le mālaia. So se mea lewa whai, wai te tonu le mawhauwhau le upu mālaia.
Po alava tātou ngā luenga e whai, po whea foi e te alu e whai malanga ai, lo i ai lava le waainga o le leai o se wha moe moe, po le malaia. Nen tātou whanongalonga nei a whasalonga ainu u, lo a ngā i le tātou atunu u, whainga ta talo ma whainga anga pongi. A leo whisilingia tātou le nei tāo, pe whea on tātou mō se tali mai o le nei whisili. Pe whea i tai leanga na ve sia i tātou mai se whainga mālo a mio leanga. E lua me te tele ia tātou te whisili i pēa, e tupu i pēre manatu, e tupu i pēre māwhauwhau, ia i tātou, ma whisili ngia e o tātou tangata taito tasi, tātou umalawa. E sen mā nei o le fionga pa ia le tua. E whiwa le mā leia marti a polo e ngai mai, ai iai lava tali o me uma. O le tūlanga lewa iai tātou, ua no foia i loto tangata le upu mā leia. Po whea tātou te ngāruru ai, po whea tātou te oi, po whea tātou te whaimalanga ai, o lo tātou wa aia lava o le leai o se wha a moe moe. O le fuatau alunga nai le tele o manatu o tangata, o lo loto loto iei mata o le loto mamoia, ma le vava ai atu i tai leanga, i le tau wha amalia ina o lātou tuina naunga. O le fuatau alunga nā manatu o tō tele o tangata. E vava ai o tātou tai i le tau wha amalia ina o lātou tuina naunga. Ai a tuina naunga. E whōringa mai e taa tele i le leai o se wha moe moe i se ola ma se toa file e mū. O tuina naunga ia. Lea ka ngi ai le leai o se ola ma se toa file e mū. O tātou leo tātou savavali i le tausanga fōu. Leo fitua a whahaso. O Januari i le lua afe, lua sifu ma le wha. A o fōringa ia lea tātou te vaia. Ni fōringa wha fōringa ea mea ia tutupu mai. Ua wha atumolia i se wha moe moe, ua wha oa le tele o le soifua ma le fia ola o tangata lau tele. E mawhai e nei tai o na whaanga i a lātou whailonga, ma a lātou tō mai e whaatonu tonu ai me sili mō lātou lava. Mō lātou lava. Ioi, lea lātou te whaia. Le lātou tō mai ma lātou sila fia e whaatonu tonu ai mea uma lava e sili mō lātou lava. Ai le aini mea e whaamauni ai, ma le aini tali mea o lo o langa atu e rea tunu. Lea wa tu le loto le tātou savalinga i le hala o le wha moe moe. Ai se alava ua te le aile le ai o se wha pale pale. Ai se a foi ua ta alo ai nei tai le soifua manuia o tangata o le atunu. Ai se a foi ua lātou whaanga ina ai le soli whaavae ma le soli tu la fono. E una ina ai tangata e whai le soli whaavae ma le soli tu la fono. O le tuina nau ma le ola le pūlea lea. Whaafonga mai ta maa ma tina mātua. Le te leo le whale tonu o lo tātou waaia a tātou saba vali i le ala le whamoe moe. E le whai ngofie. E le whai ngofie le se whaina mai o tangata o le atua. Seivan nā lava o tātou ngā lue whaatasi. Wa wala to whaanga ina le soli whaavae ma le soli tu la fono e una i ei tangata e whai le soli tu la fono. Whai le tuina nau ma le ola le pūlea
mane le kea. O le ale malosi lea ua male pelepe ai a inga o le atunuu, ma taunga tā ai le mawhauwhau i le soifuanga o tātou iei nei. O le ale malosi. Wa ola whanangolango tangata nei o lātou a inga i whafo ona o le te le po le tele o le soli tu la fono ma le ta lepe whawai ma le lea rofa o le tātou maro. O ia whawhiatau di uma e mafua mai i le mawhau leanga. Mawhau leanga. Wa whainga tā tele o na maua se vai fo o le mawhau leanga. E tasi lava le vai fo o le awala lau papa o le mana malama o ke riso. Pau lava na o le awala. O le awala lau papa lea la tā pena Iesu Keriso. Pau na o le vai fo o le whawhitauli o lo tātou iei nei. Lea na saunu ai la fionga le taitaisili o takta tu le epa sa i lele malia le ngaoi o le malama ke listo e ta tau na maua e tangata uma. Ma na ia whaato whala inga le fionga le taitaisili o takta tu le epa. Le sa vea mataitai o le tatu atunu mo le lua se fulu ma le tolu tausanga. Silia ma le wha se fulu tausanga au auna le nei taitai na mai e fo i se manatu. Ia tātou whātu mawina e pēr le tātou whātu tua i le tua o le malama ke riso e ta tau o na maua e tangata uma. Ua whapea mai le fionga pa ia le tua i le nei tai au e matua leanga lava le loto o le tangata. E mahafua mai i le loto leanga. Whaitau e tusi whaitau le nei tau Jeremias fumalfitu o lona whai upo iwa le nā lo o tau mai ai le fionga pa ia le atua e mahafua uma ona o le leanga o le loto. O le nā tula whale tangata e a mio leanga ona o leanga sala. Ia, awale popole. Awane o tātou popole. O tātou o tangata whātua tua moni le tua, e haon tātou sawa wali ma whinau. Lea o tā pena e le fionga pa ia le tua se vai fo mo i tātou ni nei tai au. O le suafa manu malo Iesu Keriso, o le vai fo lea, o le malama Keriso, o lana tala leilea. E tō tele ia tangata e te e le upuanga sala. E le fie le upuanga sala. La tau te ena. Ai mese lava tatou whainga malo o iei nei. E te e le upu angsala. A wā e leo se upu māneia le upu. Moi. E leo se upu longo le lei. E leo se upu e whaasino i se kānesa po se oti. A wai e whaasino e. Peitai ua pispisia uma ma tātou wa a fia i leanga sala o le soli whawai ma le soli tu la fono. Ma ave se uma ai o tātou whaamanianga. O tātou whaamanianga ia wa ave e sea ona o le soli whawai, soli tu la fono. O le sa taulo ke riso o le awalalau papa lea e ta tau o nuia e tangata uma ina ia tutu whaatasi ma Iesu mo le ola e whaamavau le langi. O le sa ili le whaamoe o le tātou tu maufo i lea ia ke riso. A tātou le sa ili le whaamoe tālo whaia i tātou. E ta tau no tātou sa ili le amio tonu. Sa ili whamoe ke riso o le tātou tu maufo i lea ia te ia. Pei fo le tātou anawa tau. Ta māmati nā, ma le tātou mawhtanga o le moto Samoa vi ingo le tua, sawa wali i le ala o le whaamoe o le amio tonu lea a wā se manuia o Samoa. Mō le lumanai, mā tātou whanau, ma halo, ma tātou whanau. E ale mena nau tupu,
Le ala fole na na fasili ai le tamaitai mo le tamaitai al mota ya inu. Le ale vinga o le veta pole na taua mai. Ya, e mai inu awa pasi an temi, pasi. Ale tala mo tātou savavali pea. Pe pasi, pe le pasi, whātau nuu le tātou savalinga o le ala o le whaamoemoe, o le amio tonu, a wale manuia o so tātou o tanu. Whamunia le atua le nei tai au, ta maa, tina mātua, me se uso mo tu whawhine, ke liso le tātou mawhtanga, whawhtai en mo le avanoe, whātau nuu neba haingo le tātou pulokalama. Malo, whawhtai lau fionga le tapau whaasina to le afoa, mo le manu tai au, wale whaafonga anga le mamano le tunu, ia whamanuia le atua, a whai e tātou e maua le mai leo loto le anga, ia mai mau le loto na mai le alii, ne tu ia yo le anga. Ia, mana ia foi uputi mai o le tai au, ia e whaawawawina i pēr le tātou savalinga, i le fia ma le oli, ia o tātou tau a mata atu nei masina o le tau sanga mai, whamanuia le atua to le afoa, ma walo malosi a wale, whaawawina pēr o le tātou pokarame lea, o le manu tai au, se vi inga o le atua mai, salangi ai le afionga pa ia le atua, ia wa mana ia foi wa whaatupu tele i nai pēr lo ta fia.
Ono minu te ua te ai nei le tu lai walu I sini au se talia. Le vi ingo le atua soifua na langina le au fai pese katoliko mai sa fotu pe ona o tau whaafonga mai iai le nei tae au. Mo li whaaftaitele I le wharitua I a whiao taito. Swan, ia, mo le mafuta mai whamania fo I le atua mo o e uso ia whaapea fo I le. Le whitalainga ia whalitango ai. Ia ma le nofua halo. Willoughby Smith, whaaftaitele lava le mafuta mai, whapea fo I tala le lei. Mai langi, ia vi ia le atua, whapea fo I Filomena Mulipola, ia po waa maila wasia singa, ma le tafaonga I Brisbane. Pea fo I Samoa usoali, whaaftai Princess Langi, ia vi ia le atua, whaaftai leo wawa ayatu wa I lungo le tatou ala tusi. Le tata o tusi nei tae au whaaftaitele le atua ilan whaamalolonga ia te oile uso pen whianga iei mta o tonga le tausanga o toa nai. Le whaletua ia laine le ata tipi whaaftaitele lava mo upo whaalai I au a me se fo I whaamalusia o le tata po kalamenei. Pea fo I whaletua ia vila wano tupa I taala. Whaaftaitele lava whapea fo I kirisome se mai a whaaftaile mafuta mai. Jason Matavai ia whaamanuia tele le atua. Fionga ia tui whaasina Broken Tau Hido. Whaaftai tele lawa pea fo I tipa kai hau. Ia whaaftai ia te o taun mafuta mai. Lungo tatou apia fōlinga e leni tupu o kene a o kesene. Ia whaaftai tele venise Arieta ta mapua. Ia po la tau ia leto a mafuta mai. Ia whaamanuia tele le atua ia te o tau. Ile nei tae au mauna fuafuanga whaito le fua. Whaftai, te lewa ain u, ia o te loa, o le tūlangana iei, o le tātou maftanga fo ia, le amtanga fo i o le nei fo I masina o le tausanga luafe losu mai whaeta o tele ain u, o tātou tāpira pena fo I mo tātou pokalame masani mo le vaya so fau, i o le mena le tupu, e ia mea tāua lava te tau, pia una tātou tapena pena ai ma tātou sauniuni e foi ia wa le lafa ngā solo fo ne tausanga ia maona fo I lam sa inga o lo fa pena ona tātou wa ai lo tu lata mai mo I tātou I le nevei te menu ia whaamālulu atu fo I le tātou ainga ona o le tātou pokalame ma le a fionga I le li fo mai lo so I fo māloloina ia o te iloa pe umala wa lana sa uni mais fo ma e mol nei aso. Ai langa wa se sera o whaalinga. Lalo whaalinga na wha. Sa o whaasila sila atu a nafi. Ia o le mai aso fau ia a matai ia le porkalame o oe malo so I fua maloloina. To le foto a tele tangata fia porkalame me se lava le au mamai. Ia a pita ia ne ia o lea sa maua mai le tusi mai ele tātou fō ma ia o lo manuia ma mai whaamanuianga mo tātou pokalame. Ia uilea ia vai aso fōu ia o le a maua I lo toe whaawawa I lo tātou pokalame ma sani. Ia mai se lava ia I lātou o ia o lo whiangai mga senga so tino. Ia whai mai fō ma I tō angai whaalalo toto mawalunga ia o... O au ia le ngā maka mai ar kausanga kuainga o ngā anu le vetapor. E le aina o ke le o angapong. E nā le vetapola. E ngā le vetapola le wāru. Ia o tau anga vase ngā vetapo o mātou e di ai. Mātou o vase ngā o ina leina vai mea tau mawha mātou nanga. Ia wafo le soifua maloloina inu. Ia, whatalo whatfo ia Filomena Mulipola o la fo I
Veta po mai fo. E fai fo I vai o Filomeno Pola I Brisbane. Le fa pe mai Filomeno Pola. Ai nu ma nei io pito nu le o North Lakes. Ia ta faula I titi fo I nei. Ia alu atu ai le fo I Melbourne. Ia ma nei ia. Io o le tulanga lava na ia tatou. Se lava le matua o fai o lo maua pere malosi. E feasia sia iai ia na ma nei ia fo ia ki ngā fo I le uru e ngofo I Brisbane ia alu I Sydney alu I Melbourne fia le ua I solo ta fao e maua I fo I whaasini ngā malosi ia maua I le fia o le loto ia o le e toi wha awau tato pokalame lea o le pokalame Samoa le aso nei ato le fo toi titi se I tau o maaptato whinale nei to ina ma lo matua se I tau Avatu leva no mina le sei kau fa maui mai lalo le toto mawalunga le tato umala ba a ora te mi tato te pepefu e tu langa nei ai no ia ele ai lava se lua mika se lau mika lava tato te tamu mo mera le se tau fa sau no che kau korsela wa mafo fau foi e se la foi mafo fa a tele foi men mafo fa o tangata e fa pena foi na vai de tangata mena le se tau fa sau le titi le ratu le tato pokalame lana na mana o fa au le pokalame le wa matolia le o le no fo mai I lana pokalame ya de wo ye on oro se ai no ela o le fai le fina fa tau no le alela fa no ai uma foi si pokalame lo to foi finga venga ya como voi le sinke to foi mai foi le to so pele le tu langa le alta ua o le no ai no pero tu nanga na ye nungal matu senga ia loto ata na sa fe malanga ko meni na sa u no longa swa fala la ko mengi mai pero tu nanga na fa te tele lava lo ata na sa fa tasi merta tu matanga ia fa pe foi baby threaten no lungal matu senga ni neta au fa manuia mai fo tatu pokalame e me se foi le folfola Robert Peterson, if I pay na for ina faman via marta to pokalam neta ya fa tai rapid ya penesa fili nungol matu senga fa talo fa pa nga sani la va tato pokalam me se follow fi on telefon mai ya fa pe fo imele pe fua moni beautiful in and handsome to le fua God bless fa tai tele mele tina tayana good morning dua fi on telefon mai manuia tato pokalam neta ya sungai am salo o no Solomona neta yao sia vai a Solomona you are the best pa te le lava fa tasimai tamata to maftanga ni neta yao matango fie pa tai fu mo fa manyanga mo tato pokalame fa pe foi citazione po wa mai tato tama matutua ina I Wellington sita te vile setemi sia kia po wa mai ya pitone ia asofa ele toi mo la bas fam talanga citazione ia fam ni foi le tu fa tait fa tasi mai ia te o tausi ia polo fionga foi fa le tua ia male fionga foi polo talenga foi ia la ulun ba tele ia fa pena fa le fionga le opulasi a mawala le fionga fa le tua o le moto Samoa vi inga le tua ia le na fa tait tele la le fionga fa le tua le tele at foi o lua ia te olua matua whananganga o tato pokalame. Ia pia fwaitina matua ia whamarua ii, whaftaitele mafuta mai lungo o tato YouTube. Ia pia fwai Felice matavale, nei tau matanangofie, whaftai Felice, whaatasi mai. Ia pia fwaiti Yuli, Pātea, whaftai lava, fia lava e whafongafonga ne maoto Samoa vi ingo le tua tato pokalame ia Mike, ain mala wa fionga tole fua whaftaitele. Wa pe foi ana vataua ale fasio ale faio fa te tele mo fa monianga ya on mat to lima pope yes so tamaya to lima pope fa te tele to lima fa tasi mai neta au fa tai mole fa ea fa tai foi mo fa malosi au ya wa foi tato te malosi e fa to no ne pokalame ya on mat senga na in un neta au fa tasi mai lungo matu YouTube. Malo tole fo talo fai ya to alima pope ia poa mai o le tama ia el mea fo ina na filata ia o lo maota mal tato fali fa sal la nei
Ai se ala. So pipi itia ai mamau ala. A mengi o pipi ala ai mamau tia. Ai se a mafuta ma whailoai. Tau iena ia ngalele atua e maua pe o tamal fia. Me se fo il no falo ia maua il malosi. Ia wale tātou a ngai fo iluma mo nei tau sanga o tātou savalia. Ina ngalele atua ma ia taitai tātou. Ile nei savalinga to le fo o tātou iai. Ia ai o te taritonu le a tātou hoi se vi inga leo le atua. Ia ona so o i lua lea ma le tātou por kalame wha Samoa. E pei ona tāpena ina e fionga le tapau whaasina. O le iai tātou talafou mai Samoa. Mai le ata noa le te sa le wa umana lafo mai ana tala. Ia ai o lo o luatu le tātou tu stala ia ata noa ia moanga. Ana siakinga fo i pei ona masani ai. Ai whawhetai lava le tātou tu stala ia ona o lenga lue mai fo i Samoa. Whai ei ona mana ia tātou sota inga Samoa ia mai se fo i la fionga le tai sili pei ona iaila na por kalame masani ai. Te tala atul na le tātou por kalame o le nei aso. Ai taptele i ola i se li inga o le atua to le fua. Ia na o fia lava i le saunoanga lea. Lau saunoanga le sa fai le tai sili i le vai yananafi. Whapea mai se tasi o tamama tua so tātou watunu. So se mea lava e alu i ai ia malanga i ai le fionga tai sili e alu lava e aisi. A wale manuia o Samoa to le foa ia waile mawhai ona nofo nisi a watuntu pe se ilonga e whaise aisinga. Fatu a whai ona maua tupe se tausi ai fo ile soifua ale anga i luma so tātou malo whapilipili o Samoa to le foa. Ia mataria le upuna aisi. O le winga whina le peo le winga lautele na whina le tangata umalava i maramlama le upu aisi. O na o le upuna aisi o lo iai le to mai ma le atamai. O lo iai le poto ma le atamai. Matau le fo o takta tu le epa o le fo mai o le tu la fono to e fo mai fo i o le tamau ainga. Alu la tangata iai whailonga whapena. Matalia e tolu ia fo mai lei ia tu le epa. Ia alu la tangata iai ni whailonga whapea whina le lo iai le to mai ma le tamai. E loa la whaatino tu nanga lea. Ia pe tātou le eisi whina le whaafengo fia manama tangata. O lana a Samoa e alu whina le tala noa tu iai ia sina mea o sia mato tunu ona to mai le atu no te tele matolio mea umaia e mai le nganga le tu di tangata na te fa upuina ma fa tu langa tangata ona halu tangata ma le nganga o le ri ne la te mo talo sanga le mamalo le tunu a wa se manui o Samoa o le foi e ngalo lu e le finga ringa to tofu le tu fa no manui so se nuu totonu le atunu. E whapena o na tatalo i se manui o le nuu manui o le tato malo. O le whesini nai nu e whawhewhea la o na whatau nuu na mea. Whawhewhea o na whatau nuu i a tato momo onga matu langa le tato te tatalo ai. E ala mai lai tato taita. Peila le mena na whesini le fionga le taitai sili langa le aina na whina le mena tupu. O mai tau pea le to ina lea, to le epol tangata aharu. Fo i mai ma se manui o le tātou atunu. Fo i mai mini mea whina lea, o le a mai le melea, o le a whita. Matau lia fo lena, to e tā ua lava le fionga te te sili a tok te tuli epa. Wa lewa na le to e whaia ai tā lafu. O mea umma sa whao ngā le te mina whai tā lafu. O ati nai a le olo le tātou malo, ainu. Ana le hai na ati nai nei, e mai le whasa woki kako. Nei sila to me faina fai. E o to tau fai meni ati na e o lai le atunu. E o mai lai tu tonu, wo omona ta pena le le fionga te sili. Mai di konga le chapipi e ia le sunga le fionga le toto li ia tofi lau eti. Pape foi le alo li ia na le ama ai koloni. E mai lai ia lau mahanga le mo ta pena nai to ina. Ia fa pena foi nai to ina tu atu.
Le vinga na whamtananga in ule, le upule we tā ua nei. O le whamanyanga na mai le tua. Ngā lia la. I e ui mai le whamanyanga le tua i a Samoa. Te pena ina le tua tangata pe o tule epa. E alu. E alu te pena menena tupu ia Iosefa. Le ana batu Iosefa whena le batu ai kupito. E vea ma surfanga fo i o le whanau i Iakopo. Watu uma lava i unga waonge. Le mena na tupu le whātua whala inga la lea na whai le whiunga le te sili. E ala mani musumusunga o le nganga pa ia mani tatalo o le atunu usai ai. Le ana tua mai e le tatu atunu i alam whanau o mai fafo. O mai whaunu ua i fafo ma ngā rului ai. Ma moe se leni anu o toi fo i atu. Tei pei umo le mena tupu ia ai kupito mai sila eru. Nā tein le winga la na le mele tupu nei. Le ala o tatu wa ai nei ua whaamaro lo. Ia tu le epa ono le soli whaavae soli tu la whenu le vaanga lea. Ona saunene o le toi ina ua vea matangata whautua atu nei teini. Lala me lawa tupu mai. Ua le aisi aisi. Aisi ame ua le aisi aisi lea le tatrano ai. Le loa aisi. E lea. Le whawhenga le loa aisi whawhenga le ongo se furu wake. Le ongo se furu ka la le wafai. E hana ngāmia. E le se aisi ngāmia. Nene ua se seko i ngā aisi le aisi. E pia whapesi si tu. Le la uta vai nei inu e le o le loa eisi e le o iai se whamonianga a whai te sori whaavae na e sauto tonu le e ui mai le whamalama e te le ui mai le whai to toa al palimene e ui mai le whamalama o lalo le whali ie e le ma whai ona e maua se whamonianga inu e le ma whai tata vai fo le tupu ia saulo ma le tupu ia tavita me umana le tupu ma tu ai te lea le se senga o tupu e lua pau ale mea ono tavita o le tupu na whauina e le atua o saulo o le tupu na mai e tangata o le mana o tangata le la tato vai le mana o tangata e sui le malo le o tato vai le tato safa le safai le la mo mai fai tala whenala e nu tu sa malo pesidi o le eisi da le te tala noa mai ai o le whaamanianga le na le ala wa ese le sori whaavae sori tu la fono le whaamanianga lea e ana watato vai nei e loa eisi ai le loa whai eisi a ave esea e le tua mo lewa naru tato tamaita e palemia tele na malanga ko e tele a malanga le tamaita e palemia ala me le tupu mai fo i mai nei masemea nei masemea na le pau an mea fo i mai ke loa lo ki le loa penga kusi se sinanga launga pena e sau noa fo i mea mensi uma nge me uma ai no mea na leto tupu o leta la noa mai tu le lua fe lua sfunu di teme le paroka le wa kea o midionga ai wa ngalo ia te ia wa pasi nga mea wa fia ai midionga ka karingi midionga me la na fina le inu eta wal upuna ia ave per fa malo le fiona te silia tokte tu le e le ma fai na nga ia pe be se si nga wenga le le se si na fai e fiu la tu stala ia fa le anga nga wenga le le na fai tu le epa e Maleifua e o ifo lava le lua ma ku fo le fia o mo fuku le ka o pauanga pe pal fuku foi o le lua ilo ia nga e le la kola langi mai lo me tonu ana inu me mo tangata loto le anga e te fiu e te loto le anga e lema faina be sea ngalu venga le leia se tangata e ma faina ngalo ngal venga le anga le la tot vai mai ngal venga tangata ne o le fa le anga ina ngal venga ia al le fiona te sit le la ia mala mala le tunu o ai ta la fu sa fai le fiona te sit ma le pipi na fai tu atu le o te lo mo si le ma le furto sang pitu tau sanga o tu ma mai le pipi e le te fai ma se ai ta la fu e atina e le tunu la me lo tupu e mai le fa sko kongu wa ki nga e ku le pale tunu e ma fu mai i ai ta la fu la me o sau e to tongi e ai ta la fu e ko kongi polo keki na fai i el polo keki le ai ma se ngal venga le fa na fai le ai se tupe na fa popo e lunga le ai ma se mea na le eva lau fa malu ma fa ta no o la to tu nanga le malanga fa fi fafo le se minsta e servia se la wafe e to tongi le va le pe valu se fu wafe pe se la wafe e ave fa pito le nei minsta ola e fa fe ma malu le tunu la kongi le ana mo fa pe ta to tunu haru ngi miska e se miska makua
E kala vau le miska. Ko ngi mali whaingolonga whaku. Ko e whai makulanga whapenga. Nana le fua iai. A sau ni e sau ngoa mai e wha maua lunga i le tunu. Nana ko ngā me whapenga. Ia, lau tatou lone nei a le safa le tunu ule e nei. Le fo ta ba ai e loa e lato fōringa, wa sui sui. Wa sui sui fōringa, o fōringa sa ia yaso ia se la le. Wa talu anana lato whaia a wala nei. Wa te le ale suinga alwa ai atu le mamalo le tunu. Mamafa abonga. Ia ale mamafa ukau kau. Pera mena le fea tu fena le inu. Wa mamafa i kau feo lolo, e tainga si ia a kau kau. E ke haru mo fea me ke haru e kau kau. Pe muli e tu foi atu e o le wha mamanga na le upu aisi. Le ana sau no ai le a fena le tamale mai i fia Samoa. A soalo. Le ala na iei mele ni whamanatu me to ina pe o lor tali le na tali iai. Le ana tali le e to ina i fena le nan whamatala. Le tā uana le tātou whanongolongo e ni tai whai tō wha. E utanga loloto e pāsafua mai le tō mai on mafo wha. Me e le mamana mai au wahalea mai au le duose mea. E le mamana mai tangata loto le hanga. E au muri pongisa. Ia wai nungo loko le hanga. Ia mamana mamaua e palapala lolo loto oe o tangata le pongisa. O tangata le mana manama ia mamaha le loto. Mela ne pi funu mitanga te vai longa la au nei ati oi o mafa of that le ai. Se ni menga ke apalai mai le onga la au. Le onga la au e whai tangata whina le anga oi da persunga e savea e nga oi e whai tangata whapenga. E alu whai aiti a whina le mai aiti a ka meiki rei nunga o penga te whai langi. Ia au te le to e ta ua ia se usu po ia tu le epa whaftai ia po whaftai tu le epa. Ale ta ua pele ri le o sabea ngoi mena le fe atu lo tala menga ka ole onga la af a tau tala mai nei ma fa leanga le fionga te sidi ai se va ai no ngoi mo no fa sino manga se va ai no tama mo no tina se va ai no uso ma tu fa fine nu o na le te va ai mo tangata ko mai kongori mai ko lo kura loi le si Ola wawai ta mamati na le te. O ila inu wa e te va ai e tilo tu langa le nei na. Ia mea tonu ana nai whatau le upuna. Mena e lafo mei e tangata le upu va ai le o ngala au. Ngalo fio walo whata lo whena tangata. Ei, au kewa pole fua oe. Na ke vai mai TV le se o ngala au kau ku ia to le fua. Paule mei ai o oe ngai kau le o ngala au. Le winga na lo whamtalanga inu, e tali e toi dau whesiri. Mo le tangata o lo iai le whamonyanga le tua, e manuia le tato tunu. E le nau tato wawa ai, e tau te whapeo te whakaunga wale pina le awhia mei. Te wawa ai o levan sau whaitalangi o le awhionga te siri. Ai nate le maua whamonyanga. E nofo i talangi o te siri, ai nate le maua whamonyanga. Ai se me lana le maua whamonyanga. Ia me lana e le loa to le fua. Alu tali ato le fua i mea umalawa o loto ua tumu i le mataua. Ia e nofo talangi o le whionga te siri. Ai nate le maua whamonyanga. La mea nate le maua whamonyanga au watoru tausanga o pale mia le whionga te siri. Ai sau e whisuinga. Ia te au ai e teimi. I ka kauanga kusa mea umai whai e la tau iana pipi i le whionga te siri. Mea umalawa ainu, alwhara rawe te mine, ma tua vai singi. Me mua fia me na whai te tonu, i naua saua pale mai, sei maleha. Sei maleha. Wai le upu na whai le whiong pai a le tua, le la au na whau e toi tau wai. O le sei maleha, le na ia whai a. O i lato e tau wai. O le upu fuile na whai le sunga e la hauli, o te le fia sa whai tono se pale mene e ein tangata soli tu la fono. La me loa tupu, le lato e fōi a toi lafa. Longa vinga, o le la au na whawhau e te toe tau wai lafa. Kusa le sa nol pale mia i le sei malea. Ia le wanga se ngase ia i er kau whai se ia e le mwhai. Ane se ia le whionga pa ia le atu. Lan me na fa mai. Ina sa no na min style if you so fa se fa potonga i intangata solitu la fort. Ya le la. O le anga fa pela e nga yoi ia le ia loia sili. A wale vana umana tu la mai tu la fono to wale to la fort.
matau foi te pasa o ton mele sunga ya laudi ya o ia na fe fa punga ele fia sa fa ilan me na fa tino laudi ina wal ratu ya ya fina wai awai tu le fia te silima le hero ya la pule da sodia ele latu ai sia le me la fu fa tau no e nei me monia ele te tau lanto ya lu foi disi fo wa e to latu dos fo o pepelo wa o ia o mar fa punga o te le fia sa fa i au tafa tangata soli tu la fono. Ya, ala tatu baba nei la, al watu nei, lo voto e soli e oela upu. Nongo vinga o oio tangata soli tu la fono. Ale wa sao fai tangata e le soli tu la fono. Wato e soli e oi. Mela na vina le iai, o le tadio le mene, o leva na tauna su mai le tamai tai pale mia. E fai le unga wa ale fai le unga. O le a whaanu maluma e ni tangata e o mai al te mie. E o ese mal palmene e sili lo fa muto lo i fa malolo o no finito lo wa e fa malolo lo lauri le to ta volo no sua foi tono al moto Samoa vi ingo le tu ia per tu langa na le ta talo to le mai tai pale mia fai lo fai un wa e te le fai lo fai un le opule le na e fai tono palmene se i mala e te va ai o te me se i le tu le al tangat e le tato va ai ya ke le ki ngai ngai se i no e se i le nganga o le ali. Ia, tali atu nai dau fisiri, mor tangata lo iai le whamonianga le atua, e mawhai ona ia, a maia manuia mo Samoa. Mulinga fo itole a fuali, ka ke kua ia kuro le a o ngai aso ia, ia ka alu loe, se i mangia ka vau fefe mangia. Te le la mantua. Te le mantua, le la mantua, ia. Ora o fefe ia aso ia waru ia o ngala itia ia ke laku lo ngalo lo mo me kaudima o ka la ka fefe melanga ka ke fefe ka ke la ngisa sa ka ika pe fasi ka ika fa ia o ngamai fa so solo mai au le ngi me kaudima pe fa fa la o pe ka lo tina o ke le alu da o ngi ya so mai aisha e matole tina fo mai ya fa mai aisha ta kulanga wa ne ai mo popo finga le fai mo le pu i pu finga le kau ava ya i pu mo le ava ya o fa ku mo le sa o popo finga le e va ngisi finga le fai ai ke fefe finga le e fa singa fai au ke le ola o ma o le ma lo kinga taxi o le ma ke ki fo Whaka wena ko popo ako Sa lo ki ngā mori mai o popo ngā le di ngai whaiang me kaurima. Langa winga. E le ai amasaka excuse winga le o le se me kaurima. Ka ke la kala ka kia mai le ako popo o mga baku. Ia wanga i se me alo. Le alo ko mangku a koe ilo sang wanga inu. Ia au ngā ia me kia ngai kangak. Tangata matua. Le ke la ko moloka mai whai ai whape. Malo mafofau la mo ilo lo faanga e le fia o nga fa pe mo le sa wa kwa le lo mo kwa fa ka la ko popo ave o le a fail pu de ku ka la ko popo le di de ya ngana mangi o ke popo ai fai mo me e nga finga le o ke mafofau vai e mai ai de ke le se senga o la ula iki mana ma ko ya tali na inu ma farat Ia malo fa aftai tole afo ia o te tatono ala tato wo se vi ingo le atua liu mai loa i tato pokalame fa Samoa Mike.
Toe lua sifunu ma le 2 minute o na tāleo le itula iwa I sini au se tālia. Le vi ingo le atua soifua na langina le au whaipese. E whakasa mai whare alupo peo na o tau sila sila. A peo na o tau whaafonga mai ai. Ia malo lava le mafuta mai au tāpena mai fo itole a foa mo le tātou tala wha Samoa, por karame wha Samoa ino na toe wha awawina. A o lea e te whaongaina mai le suafa lea o Ioane fui maono. Lea sa e palau wale ne mai la vai lunga le tātou por kalame. A whai o le malu tai ao na alau susunga Ioane fui maono ua tāpena ina e nai o walo. Ia maneia talo whai le amatanga o lo oe ia a tausanga fau. Ia na o mea whape nā lawa e te tau mawhai o ia. Ia uma, ia elo ia, ma ia elo ia. Ia ua uma loa, ia koe whawhanga koe inga i o whangau. Ia whape nā fo imana i o mātua, ma tau a inga atoa uma lawa. Hei awale a mai ane mawa te Samoa vi ingo le atua, li aiwa kai lawa. Ia oelea Ioane fui maono, lea na e tautala nei mai lawa a. Lea ua po e atu lau komeni mwhatatia i au tafa. Ia a le toi whaafo i atu lawa i a te oe ia na iau mea nana au mai. E te fia whaitau le o tāpena ina mai le tātou pokalame wha Samoa. Mana ia fo le fina ngā lo tō Josen kei anai. Sa tatau o na sao whaipea i le maota tusa pe iaitu la epa marimoni. O le mea moni e le whaapea o le fia nofo a I lona loto nofo. Ua whaapawhala tu la fono. Ai ua whai loto. Hope one day they will stand as unity. Ia e sao le lei lava ia le saunoanga le a Josen e kei anai. O le tūlanga le nā, ia o le mea fo ina e maua mo le mea o le tangata wa te le ulu. Wana fia pūlea ia le maota fono ma tūlanga whapena. Ia wale, ia tātou te talo pea mo ia I tu a inga o tangata. Toi whaafo I whaalei mai lano la tōulu. Toi whaafo I whaalei mai lano la tōulu. Wale whaafete wale a ina fua. Ia mana tua fo. Na ala na o mai isi ma laki mai isi tono o le maota fono. Mo le mea o le tupe. Te tongi le tupe le ekisi. Le mafua mai ei na laki mai isi tono le maota fono. Ana whaapea la o se maota fo I lea e iei ni ona ia inga fo I ni tangata e o tono fatu se tilo ni whailonga mani ma se apalai tu me whapena. O te tari tonu ele iei atu ai ngā tangata whaapea. O tangata la ia wa mafua ai o na whaase ina le whaafonga anga le mamalo so tātou watunu. Wa o mai loa na o mai matama I ulua. Ai na ofi ai tonu fefete loa ulu. Ai fefete valea. Fefete valea I mea le atunu. Ele ni o lato o de tamau a ingo le atunu. Lea lato te oe. Puipuia. Ma lufi ina. A wale manuia lau tele o tangata mata ito otasi. Ia whawhetai lava ia oi tō. Mana ia fo ilo fina ngalo whaalia nei tae au. Ia a Williper Smith ia lea e tala noa mai Williper Smith ili se inga ha. Ia tātou whamangano ia ma tātou whamanu ia atu ia li se inga ha alo matua. Ia o se ia le wato mai ia manga se ia le ngai fai asi mama fatele o auto ina ia tam se le auto ina le tam fallo matua se. Le tam fallo matua se. Ia wale ngata wale ngai lo na tua. Wale ngai fo I maona vai. Ia Paule be ia so ani mai anga le atua ma toi mo ni mana tu le man ma fo ngani le. O ese lo alo fai afia me. Mai la vai le amatanga I tono le parimene. O lo utapua ia te fia la vai I tamaitai matinai e ofi atu I tono o le mahalo te tono o upu fai o le tatou mahalo.
Po ai ale tina male po tamaitai fo e ofi te tonu. Te fia lava e tapua i o na whaiva. Whapia ia amu ia fo i o tau ia o tau ofi atu i tonu o mea o lo vivete ai upu. So tātou atu nuu ma whaasoa ai tamau a inga o si o tātou atu nuu. Pei fo i o na o whaamatala i lesi asa mātou hoa i a fia me. E fia mai se whale fo i lea le mālo se i whai al mātou le mātou fonu tatalo al mātou group. Ia o au lau te ave ta avale ia ai o le mātou group la le e o e whaile e whaafsanga i male fionga tamaitai ministai i nā taimi. O se tina o se tamaitai le lei telefo i la ua uia vaai. Ia tailo, na o la ua waia vaai a o se tina le lei telefo. O te tantonu, ua matua whaase se ina i tele o neiti a Apollo ma. Tā ngofi atu te Apollo, ua whaate te atu ia fia me i lunga o se mea maua lunga. Whakate ui po le mwhare mia. Na tate te iale, na ai o mai te Apollo ia o whaila tau loto. Mea la nā lepe ua wha mamasa nia i nai fo ia tamaitai pale mia. Ana wha pēa la o le vaenga lea le ita apipi lea o te taritonu o se whainga malo matanga o fia fo ile. Whainga malo le fionga tamaitai pale mia. Pe ana wha pēa o le ilaro le pui ngale. Vaenga whai pui ia tawa tangata Samoa. E alwhara ve lawe o le vaenga whai le wo ia langa pure ai lauti. Tūlanga na ia le o tātou tiro uma malawai mea le tupu. O le ia la le mea o atua ia ngā luenga tamaitai lo ia sili. I le nei mata upu le ua uma o na mautu atu ia lipoti ma moli maua i la tau sa la tau i loa ina le fuafua ina i la uli ma le fionga fo i le sui minister o le ua kuli ia kungei ia le nei whawhitau ina ia tua ina ai ia le fionga ia le ala i le pule o ia na maliu o le tamaititile ia le wa o manta pena uma pe ona ia le tātou mori ma a le alama tātou te whaatali po o a whea le atau nua i nei wha moe moe o te tani tonu a ono na tau nua le wha moe moe wha maloro i tangata a tonu o le atau ia i se suinga o le whainga malo a whai ala lona winga la alua nga sala ia wha pia se tātou menti le fo i whaatali fo i le ua pako la tau ia a nei ai no nofo i te tonu o le whainga malo le alava i wawa ai atu ia whafonga o le mamalo le atu nuu i nei tangata sori tū la whanoro o la tau a vea le tātou malo. O te fia la e to ia Willipe Smith le whapea mai le sei wau fefe. Ia o le sei wau fefe la nā pe a whai te tuai le aonga. Ia nā la tulo le whapea mai whai aonga ia alu. Anu e sei mengia wau fefe se fulu. Ia au mai whaatasi malea. O ke maua soo ia wa ka ke kuai ia ka ika ia i le aonga. Ia ka ke aru e a matatui a le talima le tae au ele i a mataina le aonga. E iei la se o wonga o le tū mamai a le aonga. O le atali i o le mataupu le aonga. O te iloina e latu a malona solo i aso uma e laku malong kinga. Kai o sau whaku, sau. Ia nga sa. Hau kango sao koe kongo le kanga. A mai lo solo se ika ua fefe e yo ni masa ore se ima ia wau fefe. Ia o walu ro le mara solo se o ka se ima ia i wau fefe e se fur. Ia i keimi fo i sa wale wau fefe wa le sa uma le a. A sa ua motu. Ia ka sa ua iare maka ika pe maka i kaulia ile faitaua a faia onga. O le sa ua i o faia onga i na vaitai. E ese le sa ka ai longa fa penga e tu pai fa salafa ya manisio to tele o fa ya o a o se fa ya o pe ele maulo na ono sai ele isa na pusa ono sai e ese le sa wa pi fa ali el sa wa ile ina ita mai ti ya o ya o le tala tu na ai fa talo fa te fo ya Nancy Paul talo fa le o fionga to le forma ta sala beautiful inga no ai u fa pe Mike ma lo lava le tautu atu nuu nei tai au fau manuia po kalame alo fatu ia le tua mafuta mai ia e le fionga le ia Nancy Paul ia whaftai lava Nancy ia manuia fo ilo waso
Ia ole tatonu ia olo tau fa ta pena ia tatou tatou pokalame e la fionga te pau fa sina tole fo le tele tatou taimi au leu liu ia ele manguia ni fa manuia ele maua ni fa manuianga ona ilo toleanga ia tu le epa o le vana fua se mea tua ia ileanga aisi toia ina itangata valea HRPP forever ia ioi ia maua pe tatou le loto onsa tatou onsa i tatou talo pea mo latou ia te talitonu umalele iane nei tausanga i lea iane mea lelei ua faia na ole whamasinonga o whamasinonga i lunga o isi whamasinonga ia ai tātou talo pea wae maa ua whaafonga i le saunoanga whanongolongo le saunoanga le fionga le taitaisiri ia ole tausanga fau ia no ingo le lua lima ia o tausanga na ole whatosina lava na whainga lava whatosinga folanga le me whai tausanga fau ia wal palo ta lua afe lua ono ai maa lo lava le ono sa ia te otou o e o loo fina wina le ame o tonu. Ma lo fo i tapua ia te otou. Matua. Tau talo man tau tapua inga. Ia e umanuia ia tātou wha moe i le aso. Ma le aso. Tātou fo i tātou te le sanga tau tala ini mea i le eini wha. Ni eini wha maunga ma le eini wha manianga. Wai le anga e ono a wha ina ai ma ono mo lia ai tātou. A tātou tau tala lava i mea olo o tupu mai Samoa. Ina ia wha oso manatu, wha tupu fina ngalo, ia ma wha manatu atu pea ia te ilatou. Pei fo ila na wha manatu atu le a fionga tama ita ilo ia silia le matatau malo. La e mea wakua ia io na lima itua e na fua ina le tua ina o le Maleifua i o si tamaititi lea mai vaitele ia le ala. Le alme wa tua ia ina lima itua ia tangata. Lima itua pe lima iluma. Au te lua lava lima iluma waile au kua lima. Au le fesili o la elme wa tua iai. Ia se mafua anga wa tua iai. Au le wa mau popo uma. Le tatou moli mau e pei o na tau whaafofonga i lungo le ea. Moli mau tau o fele se tamai moli mau lava. A mata mai alme i amatanga i fuafuanga. Se ia o lava ine taimi na Maleifua tamai titi lea i lo wama malo whaalo alo e toi wha sila tua i fo i le fionga i le lo ia sili o le tatou malo se whailo ngā luenga mata loa lo ngā luenga wa lewa na te tau o na amata lau ngā luenga ia vai fo ia i le vave tele o na ave o lau whai unga mosi a fionga fo ia vaa masi o na whalitua la le mea ua ese ai lau whai unga ia vaa masi o na whalitua ma lau whai unga i mel nei la le mea ua ese ai mea ia lua o na vaa ma lau na whalitua ele tangata ilonga ele tangata olo itono al malo oka kwa wa ana le ai fo ilo whai unga se manue le whapene ia lai vinga mai ava ai ia na mea masani ia le foi la vinga atu ma o Samoa vi ingo le atua le me watua ia la fai unga ile moli mau tau ofe mo la tau o e na tau pule o e na fua ina ia ave nga ia la le fionga ile li fai pule ia le pule o ia le na Maleifua tua a me watua ia ile fai unga na mea wale fa sau lo tatou au mai loa sau whai unga. Wha lima i tua pe lima i luma i latou malava ia sa la vea ile tau pulpulenga lea. Ia ole tala na ai ole a tatou o se vi inga ole atua e. Tu le ia tua i le tatou mau lea i le fionga i le loa sili. Wha lima loa i tua i latou uma o e sa fua ina lea i tua inga o fuafuanga mata utia le pelo. Bibiki atuia ila tato wali le atua mamana le
mahi ia loma malu ia whawhetai le tupu au whawhetai le tupu au ia whawhetai le tupu Yesu Kerisa ole alo e toa tasi le tama i mamoe ave ese a masala ale lalo langi alo whamai a te i mato ia whawhetai ale tupu whawhetai ale tupu ia whawhetai ale tupu Amai ale file mui o utamata o ele a fio ile a tamata o le tama ia e taulia la mato o lenga ia whawhetai ale tupu whawhetai ale tupu ia whawhetai ale tupu Uana o ele tasi pa ia na o ele ani I whaatasi ma le anga pa ia I le mamalu le atua le tama ia whawhetai ale tupu whawhetai ale tupu ia whawhetai ale tupu Ia vi inga nao le atua. Tātou te whaalongolongo ai pēa e taitaina ai. E taitaina ai pēa le tātou sāwalinga o tātou o iai nei laulangi. Ia matu ina atua ai pēa I le atua o tātou mana onga. Whaatau nuina I le atua I se aso o iluma. Tore a fōa, ia manuia le tāla wha Samoa. Whaptai lawa inu mo le awanoa e whapenao na so ai pēa I a tātou mutunga awha ia awa foi le tūlanga foi o tātou ta māmati nā mātua. Ia o nei whangongo foi e tātou te whanongolongo e tui whamanatu ai foi ia aso taravou le ta māmati nā. Ia o mea manei te le na pese nei toi ina yaso ia inu. Ia le wo o men never tem ia fia he whanongolongo pe a whapena ona te usu foi le pese lea. La to foi whafonga. So mai le tātou whina le pokalame lea tara lau awha tamari. Lewa umana tātou tatanoa ia whasolonga mai foi o le ainga sa tuala ia mai lunga ia tu ia anga tamalangi. Se te mila tātou pai atu I le usunga se furu tu ia anga tamalangi tamai tai o salmasina e whasolo mai se tau mai I le tawhaiwha po le tupu tawhaiwha ia fonti ia po le fionga foi ia whamuina le ana le tupia. Ai mani e te tātou wanga I atu I whasolonga mai o le tuifiti. Ia usunga tuifiti mai a tātou I Samoa, ia mausunga fo le tuitonga I whatulanga mai ai ia le upu leo ta whaiwha o le atunu. Ia wahau mai ai ia suafa ia pena tāua ia San Masina. Ia pelela tātou tātloi oi I le tuatua, I le neitai au. Ia nei me la te vina le isi I o te me whatulanga atoa I matu whaatasia uma tātou me ia whamatala. Ia na whamatala tu leo tātou honga tupulanga. O le tui fiti po le tupu o fiti. Na usu mai le tui fiti ia si wila la sifo. Si wila la sifo le alo le tui atua o pulu itua whae le ngafa o fata
po o fata i ngoa tele. Le tato te loa e le fata lea e le tato le fata maulolo. Ia e se foi le fata lea e ta ua mai pe a tato watu foi o ia tua ma whasolonga mai foi o suafa te tele ia. Whawhai ngofi en tato i loa e e se senga. O lea wa tato tala noa i le vai temi ia temi o nā whanua ni tato tā ua le afe lo se lau. Leo tato tala noa mai na le afe tōru se lau i le afe wha se lau ai li pā ia mai le afe lima se lau le iai ia saramasina matu ia angata malangi. Na usu lea whata po le whata le ngoa tele ia sina vai au le halo tu ia tua fonga le pulu o ete muli whae e le ngafa o le tama o whata le lua po o whata le vave. Na usu whata le lua po o whata le vave i le tamaetai o fulu ula le matoto whae e le ngafa whaapia whamtalanga o le ila mutu o tui fiti i loto whanga whae leo le ngafa o le teine o leu. Usuia leu e matasepu o le pā whae leo le ngafa o le tama o tuia vi. Ia le tama la lea lewa lata mai i le vai teimi o Saramasina. Tama la lea o tuia vi. Tuia vi i da lea pe o le tia a mā losi lea. Le sau mai ai o le tui fiti se tau mai a tuia vi. Ma le teneo o tala lau whala. O lea wausu ngafa le tui fiti ma le tui atua maua maua ai lisi so tanga o ngafa. Ngafa la ia lea e fina le whaakami le milo mai a ai fia. Ia maua ai le ngafa tau tupu o le tātou atunu. O le tui atua o le tupu o atua. Pe o le tui a anga foi o le tupu a anga. Na usu mai le tui atua whaasoi tele o ti avea ia tala lau whala whae le ngafa o le teine o fili le salue. Usu ia fili le salue le ali whano vale i palauli whae le ngafa o le teine o teine to o lua o popo ai ma tau whaitoa. Ia tasi la ia teine tau taua i lungo le ngafa. O popo ai ma le teine o tau whaitoa. O le tui tonga po le tupu o tonga. Na usu ia popo ai le feoi le tui atua e le tui tonga le balu whae e le ngafa o tongia le lei. Ia peila o si uso leo o tongia le lei. E le tala whapea na maliu e le usu ngafa. Ma le tama o tui avi. Maualola wali i e tō lua pena o tā ua. Toi usuia tau whaitoa e le tuitonga balu whae le ngafa o tuitonga pui fatu. No winga o teinei e tō rua le na tātou tāua. Na usu mai le tupu leo tonga. Ia, le lawa mawai e tama o tuitonga pui fatu. E mānei le tala. Whapea o tuitonga pui fatu na whānaua tuitonga māneia na usu ia na whanua, le tuitonga whaasoi tele, na usu ia painu lasi. O pupui whatu lea, e tupu mai ai le tuitonga māneia, o ia le lena whai pupu ia na whanua, na sau ai furia na ngawha na whanua. No ngā winga la, e whai asi na māneia o ngawha nei, sau mar tuitonga, ai o ia na whanua, whaasolo mai lalo se mo mai le tonu mai pea. Le teo a mālosi a au nei tangata. A au nei a inga. Il whasolonga mai o ngawha a le atunu. Tato a ngai a tuia vi. Wa tuia vi. Tau tia fui ngawha te tele le atunu e tupu mai a tuia vi. Na usu tuia vi ia sia po sui le fine o pei i sanga fili. Whae ngawha o le tama o tui whaasisina.
Ia, tui whasina le sau, whina le sua whare tamai tai tau ta ua, wina le moto Samoa vi inga o le atua. O pekin tau vau. Ia, lea e tatou te loa lea na paun ua i Samoa mo le tau sanga atua, i le whina wina o le tula fono. O le saulotonga e tau tala i tangata le tono le whaavai. Lea mana malo ai le fionga ia tui whasina, ta mai tai lea e tusi ia whapena fo i ona ia vea maha malosi o le maota Samoa vi ingo le tua. Tau tono lo whanongongo mai tui whasina. Tasi lea swa whata ua na maua mai i leo sunga tama leo tui a vi. Na toi usu leo tui a vi ia le tele tala leia lea fina le mata a foru loa i whaleata no whahe e ro ngafa tau waa le toa ma le teine o unisia le toa. Tasi e swa whata ua te lea mātou o i tua ia le pata. Tau waa le toa ma le teine o unisia le toa. Usuia unisia le toa le mani e toa sa o fina le muri whanua o na whae e ro ngafa o le tama tongia i fopo ma le teine o alo nei. Si tatou tu ulato ngia mai fopo e faso solo mai pena ngafara le toia vi. Si tau mai lava i le melo tatou wo nei a alo nei pui. O ai la alo nei dia. Fa mei na usuia alo nei e vao vasa o ngata i vai sa vai. Na whae e le ngafa o le teine o mana le lei po tala leo malie. Usuia tala leo malie po mana le lei el tuia anga, tuia tua, whamuina, le ana le tupwhia na whahe e rere ngafa o whonti le te whai wha o Samoa. Ia po ia fwoi o le ria a inga ma le tupu te whai wha a Samoa i le nawai te. Ia o le tū lea ia atua, le sau ai se i tau mai lava ia mana le leipo tala le malie se i o mai lava na whaai po ipo tu ai le whamuina. Ia na maua lole le tama o whono ti le te whai wha o Samoa. E nu, se me stato pese ia lunga kau ngumi le titi le ha. Whaso solo tu fule na ngai wha umatu le tala le wha mori. Ma lu to le fuala wa ia wha lungo o kasmana ia e le wha wau pea. Moi, ia o le. O le ala wafso tai nei ia ngafa nei, ngafa o tui fiti, ngafa o tui tonga, ngafa o tui atua, ma ngafa o tui ana. Ma fua ona maua aingo nofo aingo pāpā, ma aingo te whaiwha o ngafa nei. Pena tu nangana in u fina le silina tā ua fina le whaafonga mai foi o le mamalu le tunu. Ia mese foi ia tātou au whanongolongo. Ia nea tātou whasolonga ia mea e au pēna tāua ia tātou. Wa tātou uma ia whanongolongo. O tātou uma e tau i mea pa ia o seo tāpua, mea sina ia o seo tātou tunu. Lo wha pēna hao na tātou petu wha ia i a maua lea whandoa, ia mau foi le ola. Vai wala au roli atua le tangata ai li wha pēo wo o tu sana whamatalanga i me whapenei. Ia pe fōringa mai e li o whatanuina o ngā venga. E me whatanuina fō i au whamanianga na mai e li atua. Ia ti oi, pe o li tūlanga mua muone nā pina lea ahin u. Tato wo o la lewa tato wo o nei a fonti. Tato wo pele ia fonti. Mataunia whaina i le sau mai lunga ia Sarmasina. Mataunia whaina o li usunga lona se furu lea tui anga tamalang. Na maua leo Sarmasina le ta o te whaiwha. Sarmasina le ta o te whaiwha. Le la whaso solo mai. Toi maua i fo i lea lalo Sarmasina. Le tangata le swafa ia fonti. O lesi fo i le ta whaiwha o le tātu watunu. O le winga le upu ta whaiwha. Pei o wa ave ei le whatu tuanga le atunu. Wa a toa mai ei le tui a tua, tui a anga. Ia a mese ia... Ia le tui ia ngā tele, ma le baeta msoali ia pāpā ia le mari atua. Le whapea o pāpā tane, ma pāpā fine. On ave neo le whaarupenga le te whaiwha i se wa atoa i mea nei. Ia i le whasolonga mana ia o ngawha le tātou atunu. Le tātou lo le Sarmasina le na usu mai eita manai an whahaira le ngawha le te mai ta i o foi vau ese. Toi usu mai le o tautai malaita i a foi vau ese whahaira le ngawha o sina ma tau whau, maso mua ne malama.
Le whina tātou whamatalaina le sui tātou tala wa whaisina le vātu. E ei le ese senga, ese aso mua le malama, ese aso mua. E ei le tangata e suafa i aso mua. E iei fo le tangata e suafa i aso mua le malama. E o le aso mua e whaasino na tui atua e o tu iei le talanga o le tātou ngafa. Ala aso mua le malama e whaasino le ia foiva ese, e whaasino le ia salmasina, e whaasino le tui anga. Le ala wasa wai le ala iei le tupuanga le a fionga le atata noa te sa. Le iei na usu le tanga loa langi. Na usu le tanga loa langi. Ia te sa. Ia na usu le tanga loa langi o lona fine te sa. Na usu mai iei i le tamo aso mua o le malama. O na whaero le ngawhar tamo atata noa te sa le pasalau mai atatu e o mantemi nei. Le whamamanga la o le tūlanga mai le nasi i tā ua mai fonti manatua. Na umalosan masina. Na usu mai leo tapu manaia mai le atari o tonu mai pea mai savai a salmasina o na whae e roro ngafa o le tamai tai o fova ese. E ila ma le tamai tatu o tu iei i whina le se temi o tapu mangaia le rua po tapu sa tele. Tamala na e se i e whina ngafa manaia le sa o e fui tupu le tunu le se pa ia e fu ia tupua ia se pa ia mai fu sua fati tele ia i fu maono. Lau le tauana ne te uma ngumi. E tato mai pese i tau mai a fonti. Ia na mau anole le teina fo foiva ese. Na to e usu mai foi le tasi tangata mai la ingo sa mai pea. Le tamo tau taima laita. Ia foiva ese na whaha e rora ngafa o sina ma tau whau ma so mua malama. Ma nea ngafa tau whau e relate ia tu ia vi. E ma nea foi ngafa sina. Le wa tau mai nei ia fonti. O sina la, na usu mai ele tu ia anga tito i vau mai finale fale atiu o na whae roro ngafa o whamuina tu fia. O tito i vau la, o le tu ia anga e ono le atari i lea, o le tu ia anga lea ia sangate i lunga atu ma e ese la le pasolonga mai fu tu ia anga nasi i tau mai ia sangate. O le tu ia anga le tato tana noa ai, o le tu ia anga tamarenani pe o le whenga fau lea. Lesi la tu ia anga e suri mai ele tama lea tito i vao. Lea lea na usu lo ia sina. I le halo fo o lesi fo i tu ia anga. O na whahe e lore nafa. O le tamo o whaumina le ana le tupfia. O whaumina le ana le tupfia. Ia lea lea e maua e lolo na tali i ulmatua. Le tamo o fonti. Ia. Ia i fo i tamo o vafsu anga tole fua. Ma le teine sam lau tato anga i pe ia fonti. O nai mea ia e whamatala i fo i le nei tupu tau ta ua o fonti. E ia ona ma vaenga no na tali i o. A puti tō loula ma le mafu anga na sui aile ngoa aipu a tau iri. O tupu lea o fonti. E ia na ma vaenga mana neia fo i ma vaenga le nei tupu. E te talitonu ia e manea foi tatou whaasoa pe iei e au ngafu mo le au wharongolongo. Whamai ina ua ngase le tupu ta whaifao fonti i mulinu ui lalo ngafu fua ma se porata emo. Samalanga atu le tamo a puti tolo ula malona tina o mile ngā nuu. E asi le whaatafa ngase le tupu. Ma sa whaapea lava i le tele o le ngā solo atu o le atunu. I le atemi ma le atemi. Whai ma poto ai tu mua ma moli mawina. Ia papena i le whaatapua inga foi o le tupu. Ia po le whaatafa ngase o le tupu. Na iai foi la fuatino le masiofo o le tupu. Ma taulia la fuatino ia o le tōrua le na ia po le masiofo le na le tupu o fonti. Sa whaatasi e foi malana tamo o mua utia le atali o fonti. Ua sāre sam, ua sāre vau, ia ua sā foi le vāni monimo. Ua pa ia le ele, sā se isi o na pisa. Ma tua sā moninu mlano ngā fuafua ma sepolata emo. A whai mele tala o tama nei o mua utia ma le tamo a puti o tō olo ula. Ua tusa, ua taiva o la tausanga le matua nā teimi. O le tala le nā.
Ngoi whafo le mauta o tā alo tamiti. Ma pisa. Pei o leo tua mafuta. Ma masani nai tamiti. Sa le le whanongolongo a tu mua le pisa o tamiti. Ona isa lea o tu mua. Pe ua tā awhi fo i tamiti ma le pisa o. O loo whaatafa ngase le tupu sole. Au le pisa. Tele lua vavao. E te lua i loa lea e whaatafa ngase le tupu. Vaai. E lea i lava sesi e toe pisa o le tapua i tu mua. O upu na a toi ina. Avi tamiti nei. Na maua mai le whawhong anga le tupu le sai a toi ina po le sai lea tu mua. O na ia fesiri lea. O ai ea nā tamiti pisa. O na tari leo tu mua. O lea li lava leo ngau tia. Ma aputi puti tolo ula. O whanau fuatino ma mele ngānu. Ma taulia la fuatino ma mele ngānu. O halona tolpaya li. Le to te loa le me fia mai le tolpaya li i sa tapuala. Ma taulia la o le masiofo le tupu. O le tamaita i fuatino. A halona uso mele ngānu. A mele ngānu. E eisi na tamaleo a puti tia tolo ula. A fuatino o sian tamai a le mua tia. Tasi lea tupu o le tatu atunu. Ona malele leo le tupu whaapea. Tu mua malie lo tau finangalo. Aua le tau fia tamaiti ua whatua wheiloa i le auso. E taa alo tama au se uso. O ile mawaila ngā upule wha ngā soo lava e tu la fale pe a whai a la tu launga. Se ka alo lava tama o le auso. Io o le mafua anga le nā. Na mafua e na maua le ngoa haipu a puti tolo ula o le fei loai mauso. Na io e tu mua e le malelenga tupu mwhapea. O oe mga tia, o le aealu ma lou muangu tu tia, ma lou fuatino, ma lou whaumina, ma lou milanganu, e ta nofo i mulifusi, e te tua ia sa tuala, e tausi oe e le rumenga. A o oe a puti tolo ula, o le ae foi, oe ma lou mga tia, ma lou fuatino, ma lou milanganu, ma lou whaumina, ma loi ngua ipu o le whataia i mauso e wha manatu ai le aso le nei whatu a wheloa ai o lua ma lauso. O mea ia lea e tātou te loa ai, whapea, ai sea mea wo o tu i lea sua wha i lea nuu. A sea mea wo o tu ai le mua tia i a ana o tu i lufi, pe o mai lufi i nei i a ana, pe o atu fo i nuu ia pe antaua, o mea nei mawaenga ia a tupu ale atu nuu. Le wha soa i maua mai lato mawaenga, nei lato a inga, tanu mai mene o ngafa. Pa mai wa fo i nei mua tia, ma a puti tolo ula, ma ana lava fo i mea tō tina na watu le tupu, ma le anganga wa wha atumulia o ia i le fia. Fa mai wa sau a puti tolo ula maana mea mai le tupu o na awhe lea i lona tamā o tauri iri. Ia lea wa tātou toe foi i a tauri iri lea. E le o tauri iri lea tātou lesa wa e wa lena o whai atu. E toru tauri iri. O tauri iri mai o i tua i atua. Ma le tauri iri mai sa wai. Ma le tauri iri a mātou i le tua māsanga. I pole i finale nuu leo whangali. E o te ata tō whamanga ia i suafa nei mā tupu langa ia mana malama ai tato ngafa tau tupu. Ona whapea atu leo o tauri iri lo natali. Mā rol malanga. Whapea mai fo i leo le tama ia te ia. Mā rol fo i tāpua ia te oe tamā. Ona whai mai leo tauri iri. O lea sau mea na e sau ma oe
na maua mai le tupu, na lua o e mo lau tina i le ai. Na tali atu leo a puti puti tolo ula, iai le mea o lo samahau, o mea whaatupu mai le tupu o fonti, o loo moangatia, o loo whamuina, o loo fuatino, o loo mele ngānu, ma loo ingoa ipu o le whitai iai mausu. E wha manatu ai le fitua whitai iai lea ma loo usu. Ona o le ngase o le tupu i muninu ma se polata emo na whai ai le mamaenga le nei. Na whapea atu le tamā i lona tali. E ei se mea e te manao ai, ia hau. Mea nei na o sau mahau mai le tupu. O le tala na si atali i na whaision tamā. E ei se mea te manao i mei na o sau mahau mai le tupu o fonti. Na tali leo sio no tamā ia tau ili. E pau lava le mea o te manao ai, au mai lau ingoa ipu mahau. O te manao iai awa, o lau ingoa ipu mai le tupu, e whai lea mau mahau. Whai mai le tama e sion tamā, wale lei. E hei masisi mea e te whina ngalo ai, mea no sau mahau mai le tupu. Tali tamā ia tau ili. Au mai lau ingoa ipu o le whita e mauso mahau. Ai a batu lau ingoa haipu o le fono fili i maoe. O le ala lea o le tau mafa o tau ili i le ingoa haipu o whita ia i mauso. A wā o le ingoa haipu na au mai i le tupu. Ia, māneia. Ainu, le so se pese se i kau koma le whanongolongo le malu ta māma tina mātua. Malo whaafitai tole a fua, ia tau fua ia o re a ua mana ia loa le taofi ai loa i iu. Boi, ia, la taofi la i le. To se so o fua i tai ao le, ai lea le stona. Ia, ti loa la, te so le statu po kalame, wa le off to le fua longo vinga. E anu lava le tatu po kalame le, ia whapena no so. Ia na whatatia me leo le ata umausunga nei a whatulanga ia tātou tupulanga pe ia rena amata mai lunga ia tui a vii paso solo atu lunga tui fiti ma tui tonga leo tātou taranoa i le pā o le afe tolu se lau ma le afe wha se lau se yo o ma le afe lima se lau paso solo mai ia tātou maua lava le teimin tau nuu ma i le lotu i Samoa le afe vau se lau tolu spuru ai nuu o te manatu ia la ato e whamatala le usunga fonti longa lua. Le la vea ia to le fua wafsuanga, ia po wafsuanga to le fua, ia mese fua ia samala ulu, ia na whaso solo mai le lalo le. Ia tau mai a mga kia, whaso solo mai le lalo se i tato pā ia to pua. Nā lo whaafitai tole a fua, tu fo i rea wanoa mo i lātou o e fia i tato po kalame lea, se i tustusi e lalo lātou mau, ia wā fo i le whaafonga mai i le talaina fo i o ngafa. Ia mai lava i le amatanga se i tau mai nei taimi. Ia ai whaamalo whaafitai tole a fua mo le tātou mta upu le tai au o te taritonu wa whei ta lava lātou o e fia in mta upu le ia tea. Ai ai lo langona ia ele le lava le fia pupu pe ona ia i le tala i tātou po kalame ia ai whaamanuia le atua tole fo pe se me to fie sa no iai. Nei, pe no fai atu ni te ama ila se 4% o tato me ia famatala. Dongo vinga e te le la vole tato famatalanga. Ia e taua ia te e famawina e tato te whanolongo ai. E le se ato toa ai no. Ana se vahenga e mawhai e tato whaasoa. Tau mana mai fo i le toa tele fo i mamaru le atunu. I le tele o me ia vevesi ia matai. Ia ai nofo ai le tangata si le mamlama e se lau langi leo mai. Ai a whaapena tātou te malamalama. E se fwoi le sua ma lie. O le whainga malo o le anga nuu na masani i tātou mātua. Lera mai e te mine. Ia leo tātou o mai whaake makalasi. Pila piu whina leo piu kau le yango ke le kako whainga malo whale anga nuu leo te tau talai. Ia o sau ngere whaake makalasi. Ia o maua tuai ma sa whawhai atu ma tangata. Sa le sa ofia i tūranga lea. No ngā winga o le whainga mālo whaake makalasi. Ia wa laki e kuai si kanga ka whaale ko ngunga. Ai ana tātou tuu lava le whainga mālo na sau le tātou atu nuu leanga nuu me whapena.
ai longa ye ni so fa ba men so tu la fono o lo mamalu lava ia langa mo tato mai fa ke makalasi ia te wa ia ma na ia swing o le langa le tato ia ia por tu langa na ia fa marulu tu le mamalu le tinu ia la fa ngata mai ia le vaenga e tato ngai le o tato tanga o tu ia tua le tato le lo te la val ma le tua le ngato lai ma le tu ia ngato tele ma le vai tam soali tato le o lo te kamanga e mo foi yo o mai foi kamanga tato fa solo mai ia maua uma a ke kele le tunu ala ia len sa no fi me fa me se i malia ia len fa dana se ia ia wa ala ia te fiu se e ma lia tangata na te se ia le fa vai le tato tunu alo fa aftai to le fo o te tali tonu fo fa i unga le o le tato por kala men le tai ao ina ua lua suma le fami inu te ai le tu lai vai sini au se talia o lo ia le to le fo e fa au tai ao por kala me pe la sona tauna fa au tai ao no wa te pa no ia le o le ato e fa au la le fa mtalanga le na fa ine wa le o te tali tonu o le ele tai Pea sina o mi enu. Ia e fa au tai au le tu lai fitu i sini au se talia. Fitu. Yo. Tu lai fitu i sini au se talia le tatou por kalame lea. Ia wa fonga mai le malo le tunu i le talaina o le au afatala tamali i o Samoa. Ia ma le aso to nai. Ia tatou fa solo atu lava lea i le. Vai aso fo i lea e malolo e to le foa. Ai foi sau fa fesidi e fia tusi mai. Ia fai lama tusi mai lungo el tato no tu wale ilalo tato apio fo linga no tu wale ilalo lo fa fesidi. Ia Italia tu fo i tau fo intari fesidi e fia ngalo iai le mamalo tu nanga pe fesidi ma na ia fesidi mai mai mo man fam tala e fa tau fina la fesidi mai mai fam tala inga ia lo vinga la confusion le tato proclam me ai mo man fam tala ia so fesidi ia mfena Italia ele yo te fam tala fai mai ia tu pai fa salafa fa tai to le fo mo por kalame se o tau sala sa le lava ia tu pai fa malulu atu ia e o fo ia le appointment alu ia nei ia le vai atu la fa solo le se fulu ia tu tau mai le tai au le fiafi le tu la fitu i sini au se talia ia le tato po kalame fa malulu atu la le mamalo le atu no ia e Samoa o atu no pele o le ia tato telefon ma le ata no te sa ala tato tau ma vai mo nei aso tato to fe lo i tai au le fiafi le tu lai e pe mana ia pe atu mai luma le ono e ftaui fo ina mai si tatou taimi o tatou pe o Samoa ma Amerika ma New Zealand na tutu mai lai luma le ono sini au se talia tatou te toi wheloa ia i tae au ia manuia le nei aso i lungo apio fo linga fa apia fo i lungo le tatou YouTube ia mese le tapua inga o nisi tono o whariwhai ngā luenga le tapua inga mātua i maota malawa maua pere fia ma i mafuta whaatasi ma le anganga pa ia e manui ai mea uma ia e whaafonga mai tatou talafou ai whaasoifua ia Samoa mai le maota Samoa vi ingo le atua i sini o se talia